Phela uDisemba ufikile, uDisemba ufikile. Ma abantu besekhaya mashona lihambe lingabuyi lapha, lihambe lingabuyi. Liratuke le kini le komrikiti lingabuyi. Mayekubuye nani lizobona ukuthi liye ngaphi sikhathele ngemirididi leli igqokayo le. Iziketi zenu wanda amapitikoti lapha manje selisiyangisa lapha lihambe lingabuyi. Livele lihambe lingabuyi liratuke liye khonale komrikiti. Salibonani litshonile maskwera se mahwatshini sesibuyile. Good afternoon, good evening. Maybe use-Canada, maybe use-US or use-Gwanda or usesejube sejube or use-Uzumba Mafunga. Sesibuyile thina abafana ababukela ngedatha. Umfowethu ukhona kodwa akabonakali ukhona ngani mfowethu kunjani? Ah, Jovi, Yeah. khoza sejwale. Yeah. Othi i. Ethi endleleni sithemba inkani. Sesikhona nje kwesinye isiqephu se-podcast yabantu. Yes. Azi sithe lo nyaka khona lapho bathembise khona. Yeah. Sebenzela khona namhlanje. Yes. Diversity, Yeah. more content, more Yeah. entertainment. Mm. Ngapha ngiyaghosta namhlanje. Yeah. uJovi ungixotshile phambi Yeah. kwekhamera. Ndame ngani ngoba lo muntu esilaye lapha namhlanje Yes. ule language yakhe yedwa beyagcine semkwantshamubura ngama questions. Sengiratabula sing Bahlali babukeli namhlanje sami sodwa siphethe a TikTok sensation. Sesikhathele sesidini ukuthi sabe lokho esizwa izinto from next door. Namhlanje sibuye lo wakithi. Mina ngimaze ngudladla, nadladla 921 or something. But uzosichazela ukuthi kahle kahle yena ungubani. Mfowethu kunjani? Ah, ngiyaphila Brian. Welcome to the show. Sicela ukuthi amabala wakho lawana namhlanje ngifuna ukuwezwa kahle uzowachasisa lokuthi hayi mana ngingene kiwo sizongena kiwo isikhathi sesifikile. Yeah. Udladla isibongo or is a character? Udladla ngathi yena isibongo sibuye futhi sibe yi-character. Okay, ibizo liphelele kungubani? Ibizo liphelele nguThabani Carlton Bala. Okay. Manje udladla uvela nga? Umbala kahle anti kunezithakazelo. Yebo. So, abakodladla khona mombe emshabani umzomkhulu ocacamisela umlenze uthanda ngomankazana. All right. So Manje izitimo zonke lezi ngathi ngezesindebele kanti awusoshona. hayi ngiyatsungayira. Manje utsungayira lo azokudzimira. Ya ikona kudzarabanda. Okay, so mina honestly like guys lo muntu ungaya ku TikTok uyombheka dladla 921. Mina kudala ngilandele ngicabanga ukuthi ngumuntu ovela ngale esayidini lakithi lempumalanga. lempumalanga. Yeah. So vele always even nxa ukhuluma laphana ngisho ukuthi ulishona. Oh, angidonsizeni kahle kahle. Ah. Uzalwa vele esindebeleni. Ya ngingathi ngizalwe esindebeleni because mina kahle kahle ngathi ngifika kompala egumeni. Ngathola ukukhuluma isindebele. Oh. Kodwa ke angazi ukuthi kwenzakalani. Because ukhulu wami bathi wayekhuluma isishona, the but ubaba wami yena ekhuluma isindebele. Yeah. Maybe umuntu kwakhona kuvela khona apha ekuthini wena hayi maybe kumele uye-check ayobuza abadala lilandele umkhondo awucabanga ukuthi maybe Ngiboni kanjalo because ngi-right la ngihleli khona. But now sihle sibuye kwindaba nale ngoba vele asifuni ukuthi siyibhodabhode kakhulu. Yeah. You seem to balance between the two or even other languages. Yeah. Because omunye umuntu ongafika abukele namhlanje Yeah. uyacabanga ukuthi u-attack amandebele because you are seeing sometimes ungenela amandebele ungenela amashona i-comedy or usuka ukumina from enhlizweni? I don't mean it. Yes. I just reflect it. Mina ngifana nentaba, uyabona ukuthi intaba ungathi hey, yona yathi hey hey hey, uyabona. So abanye amaNdebele ngathi amaShona nje, mina ngihamba ngithi amaShona nje anje anje, uyabona kanjalo. AmaShona ngathi amaNdebele, so ngiyathi amaNdebele anje anje anje. Okay, yeah, because honestly speaking, I think nxa ngingabuza kahle, sho ukuthi lokuthi sometimes uthola abantu bengasaku-understandanga because of that. Okay, siyabuya khona lapho. Ekhaya kungaphi khona lapho ozalelwa khona koMpala, ukhulele khona? Oh, ekhaya kahle kahle, mina ngazalelwa ngathi ngazalelwe eZhombe Mission. And then ubaba wami ubefundisa eMgandane. Of which bekuseKwekwe. So yeah, ngimthole efundisa khona lapho. Then ngakhula nami ngathi ngiyakwazi ukuzibamba indlela. From there sathutha saya eMawolokohla. Kungabi lapho? EMawolokohla kusemngcelweni weNkayi neZhombe. Yeah, so sihambe ngale because of family issues, and then ubaba wami bese transfer sesiya khona, ngifundisa khona. Ubengutitsha vele? Namanje Usasengutitsha lakathesi. So sengikhulela khona eMawolokohla la. Alright. Okay. Ubaba ucabanga ukuthi uthini manje mayabona uzenza izinto ezinje so? Njengoba yena engutitsha, phela utitsha ayefuna abantwana laba straight forward la abe ngutitsha. Gqoka isicathulo lesani fokona. Ubaba, into engingayitsho ukuthi sithe sizelwe efamilini, ifamily yangithi abantu ama siblings, abantwana bangithi kahle. Bebevele besaziwa from ubhuti manje electrician. Abalandelayo nabo umfana wami use-university, like into ezinjalo. So obhuti bami bahle benza ama 7 A's, 1 B, what besiya phambili. And then mina bengilwa umuntu othi bengibuza ubaba ukuthi manje eish, mangingafika noma maybe form 3 ngidrive ikhombi or something, yabona. So bengi-disappointa ngaleso sikhathi. But so lapho kutsho ukuthi isikole bungachayi ngendlela? Bengichaya, kodwa benginokuthi ngihambe ka-1 ngeviki, and then wagcina ebona ukuthi kumele nge-boarding because At least ngalo uyabo. Wasuhamba e-boarding? Ngahamba e-boarding, kodwa into yama-disecteni bengingumuntu wami ongifuna ukuthanda ukubona izinto zisenzakala zisenziwa yimi. Bona mina osisi betshulutshwa mbazondi, mina osisi betshulutshwa mbazondi. Inkinga yabo babhowa mase befaka izibhuti, face powder phezu kwe-face yetsholotsho, sokuphenduka kube izidzawu, isidzawu ngokwazo. Hhayi, mina ngibazondi, kodwa ba-right bengena make-up. Yabona, uma uvakatshisa usisi wetsholotsho endlini, kumele umvakatshise ebusuku, nakhona kuyi-load shedding, ngoba izidzawu leziya. Mazenzela. Ngifuna ibhuku, ngifuna ipheni, ngihlala ngibhala phansi always, because mina into ebingisusile ibingama-novels. Uthanda ukufunda ama-novel? Bekuyukubhala, bengithanda uku-create something. So lokhu, does this mean ukuthi i-art vele yinto osukelayo ebuncaneni bakho, ekukhuleni kwakho? Athi ngisuke nayo from eMgandane khona lapho. Bekusenziwa yabona bathini, ama-competition, like ukuthi let's say okay, ama-sports laphana, ukuthi abanye bangale kuma-drums, abanye bakuma-acting, abanye ba-music, what. Ngithe ngisemncane, because engingakutsho ukuthi ngaqala ngaxotshwa isikolo ngi-grade 1. Yeah, ngaxotshwa isikolo Usuyenze? Vele bengingezwa, yabona. So Kodwa nxa waxotshwa isikolo u-grade 1, ndoda lawe, hayi. So from Ubuwenzeni? Usakhumbula ukuthi ubuwenzeni? Yeah, bengangithuka utitsha. Njengoba bengutshela ukuthi ngiya-reflect ulutho, ungakhuluma kusasa nami ngizophinda lento oyikhulumayo. Yeah. So bengithi bengingakavunyelwa ukuthi nami ngingena kuma-drama. So then ma kungama-sports lawa, bengithi ma abanye betshayisa u-grade 1, mina kangiyi ngenxa yokuthi ubaba usesikolo lapha. So bengibhoda ngidinga khonapho, ngibona abedrama, nami ngifike ngingene ngenkani. And then ngibuke one day utitsha wedrama wathi, hayi, it seems always uhlelo la. Usho ukuthi uyayithanda le. Let me try ukuthi nginikeze i-chance. So wanginikeza i-chance, hayi, wabona ukuthi le nto le ngiyenzayo for sure. Yeah, uyayithanda. Yimi, it's not like ngiyayidinga. So uma ngitransfer ngisiya eMawolokohlo, nakhona kwafike kwabanjalo. Same thing. Ngabe sengisiye secondary eMatemi. Lapho-ke bese ngiyifila kahle kahle le nto le. Uma ngisiya ku-high school, yikho lapho athi sengibhala khona, ngicela ku-headmaster ukuthi bengicela ukuthi sibe ne-team thina. Si-acte le nto le. Yeah. Okay, so how did that pan out? Kwasebenza kodwa? Ya, kwasebenza, cause ngagcina ngenze ne-novel eyathandwa isikolo. Ithwani? Kuthiwa ngangithi Uthando Lunjalo ngaleso sikhathi. Ubungakanani? Bengina 16 years. Heba. From there ngapublisha ethi Ngikhethe. So usungumbhalo wamanoveli? Yeah, ngipublishe. Mangaki? So far i-two, ethi Ngikhethena nethi Khona Uthando Lwesitha. Serious? Yeah. What inspires that? It's because of njengoba bengitshela ukuthi bengithi lapho engikhona ngifuna ukubona ngisenza ulutho, something. So into lebi ngathi iyafika umoya, ngingatsho kanjalo. Yeah. Kodwa isikolo wagcina uqedile? Ya, isikolo ngaqeda. Kodwa bengingekho laphana ukuthi umdala afuna ngibe khona. Ah. Yes, so abanye ngo-engineer, ngo-electrician, wena-ke manje wakhetha lolu hambo lolu. Singathi thina, so uyi-content creator, uyi-comedian, uyini kahle kahle? How do you classify yourself? What I can say, ngathi I'm an artist. You're an artist. Yeah, because manje ngathi ngihlabele khona lapho. Lokuhlabela vele kanjani? Ngiyakwazi ukuthi my voice is horrible. But Uyakuyihlanganisela. Ngiyashayisela nguni. Yeah. Uqalisile. Wow, so now uhamba uyoqeda isikolo. Into le uqala ukuyiphesua usaseZimbabwe noma because ngiyabona ubhalela amabhuku lapha. Lokho kunye ke uqalisa usaseZimbabwe or uqala usuphumile eZimbabwe? Lokho ngiqale vele ngisase esikolo. Because ngiyakhumbula lapho engifunda khona bekuyi-boarding, bekungavunyelwe ukuthi ngithathe amantombazana bahlanganise nabafana kuma weekend. But mina bengikwenza lokho because into le ibingiphusha. Khona idrama engayenzayo ethi Umavusana wathiwa. Namanje I'm sure bakhona basakhumbula. Yeah. But i-reception ibinjani? Abantu bebeyamukela njani lento le ngaleso sikhathi? Yeah, ekhaya esikole bebeyithanda and bebebona ukuthi iya ngisa somewhere. And then but bengingakwazi ukuthi then mangiyenza lokhu ngikuposta kuphi, ngenza njani, but into lena dikimi nje ukuthi la ngikhona ngifuna ukuthi abantu babheke mina. Zike zakwenzela imali izinto zona lezi, like amanoveli, amadrama, or usenziswa luthando kuphela? Yeah, bengisenziswa luthando because even abazali bami uba umdala wami bengayisupport, namanje la khona akayisupport le nto engiyenzayo. Uyahlanya lo wenzani usenza into Yeah, uthi khona ngiyitshiye le nto le, so. Vele akayithandi. So na sometimes I'll feel ukuthi hey mana nilalela umzali, or uthi wena this is the dream, this is what I'm going to do. What I can tell ukuthi mina I'm an artist. I live art. You eat I art. breathe art. So my acting ngiyeke umntana. Ngiyamhlonipha, yes. But kufana nokuthi athi ngiyeke ukudla. Awuyela Uzafa. Yeah. Yeah. So have you tried ngesikhathi saseZimbabwe sisazobuya lapha ususemzansi, maybe siyazi ukuthi kulama abo theater abo amakhosi, or we've seen abo 3K TV abantu baya actor laphana, kunama drama, kulama soap. Have you tried maybe usase ngale okwazama ukuya audition or anything of that sort, into zoku-act? Lapha ngananze ngithole isikhathi because ngathi ngiqeda isikole ngavela ngabuya this side. So hayi lokho angizange ngikuzame, yeah. And e South Africa khona? E South Africa ngibe ne chance kakhulu because nga approachwa iMoja Love from nowhere. Ngakumphakathi Moja Love Daily Theatre, ngikungayisimember approach leyo but kuyi Beboneni? Usho ukuthi babekubone online or baya scout? Ngaqala i-TikTok account enye ngayikhohlwa i-password. So ngathi ngiqale ikhona ivideo engangisithi khona. Abafazi bamaNdebele bayaphapha ngama-reperepe, so bathi we want that once more. So bafika ngakubuza. Uthethisa Osisi osisi. Hayi. Kuyini ireperepe? Ireperepe, angazi ngathi ngumuntu onjani kahle kahle, but umuntu ongazithembile. Awuyapha amabala. Umuntu onamankoromeni. So umuntu osisi bedla. Ngorome. Hayi. La kumbuzo wabuza abuyaphi amabala wona lawa? Ah, lamabala ngoba ungawadinga wathole esiShoneni, awathole esiNdebeleni. Ngathi angazi ngathi mina what I believe ukuthi bantshela bathi ukhona ubamncane wami owashona wayevele naye waye-actor. So mina ngathi maybe Kulidlozi okwenziwa into yakhona iyafika. Kusadlozi. Yeah, maybe ngingatsho kanjalo. Yeah, ngingatsho kanjalo. La I'm sure uyamangala after usubukela ukulalaba ngisi. Ngiyabona phela ubukela eyawona umangala la ukuthi amadzaratsatsa. So Izikwendiri. amabizo lawa nje ayafika. Afike then ungithume bese afike njengamanje kumele ngiyeke into engiyenzayo. Ngihle ngenze very fast. Ngiyafaka. So now let's go back, take us through the journey abo Moja Love, abo Daily Thetha. Bakubiza laphana for your content or nxa bebuza imibuzo ukuyophendula. What are you representing? You representing yourself or you representing Zimbabwe? Actually I was representing Komrikiti. All right. Yeah, khona ngale Komrikiti. So bebemangala nje ukuthi vele le likhuluma such a language or language bani. So inkinga uzoyenza abantu bagcine becabanga ukuthi sikhuluma khona into zakho zona lezi. Hayi ngitsho, khona kunjalo. Akunjalo kodwa ke what I can say ukuthi yeah maybe half seyikhuluma. Kanjalo. Do you ever write content yakho or it's something you take your phone and just go for it? Do you ever maybe take a pen and write and structure it ukuthi ufuna ibe njani? I don't write. I just do. Wow. Yeah, because this thing is in me, I'm not forcing it. I just do it. So because kuyafana ngabona lento le kumele ngiyidlulisele phambili. That's why nga create a group ethi Don Lights Entertainment. Lapho sengibona ukuthi okay lokhu kudzungaire engikwenzayo. Ngitsara abantu nabanye yakhona. Ngitsara abantu nabantu nisebenze. So like kanjalo. Uthe kule TikTok wayekhohla i-account. So yalahleka kanjani? Yalahleka ngenze inye futhi ngayikhohlwa futhi ngenze Indawo ukhohlwa njani? Udzungaira. Yeah, so angazi ukuthi ngathi idzungu. Or ukutsatsarika, ukwenzana ngazi. So eqala yena followers amangaki? Eqala yaba ne 4000, yayinama months. Eyesibili yaba ne 6. Manje yakhathesi iya ku 11. 11,000. Yeah. What has been your highest viewed video? It's the one engangisithe yibro khona kuzohlala izikhova ma bengaxotsha amaZimbabwe. AmaZimbabwe. Yeah. Ungaxotsha amaZimbabwe kuyasala kuhlala izikhova emafletini. Ngoba awukwazi uthole bexabana labo bantu banenhliziyo ngeke noma awukwazi uzothola omunye sengenisa unyawo komakhelwane. Hayi, even kula makhethe. Ah, ngeke kuse. Yaba lama views amangaki? Oh, manje ngithi Yaba ku 300 and something thousand, thousand and 7,000 likes, ama hearts. Wow. Wow. Yeah. So now, Yeah. TikTok kuphela, amanye ama social media platforms abo Facebook, Instagram, ayo. Yeah, TikTok, Facebook, ne YouTube. Kodwa ke la engibest kakhulu is Facebook ne TikTok. Okay. Yeah. TikTok seyazi ngudladla 921 nje. Yeah. Facebook isidladla umzukulu weshona comedy. Okay, YouTube udladla umzukulu weshona ke. Okay. Yeah. Nginombuzo la ma South Africans, nginombuzo kanti lithi kuhamba obani kanti le abangasiba lithi kuhamba obani kanti abarephileyo ngobani kahle kahle akuhamba abarephileyo hayi ukuthi lithi kuhambe wonke umuntu. Injaruma leli yenzayo isirankunda straight injaruma lingenzi so. Akuhambe laba abaye babarephileyo, hhayi ukuthi kuthiwe kuhambe wonke umuntu. Akuhambe laba kuthiwa hhayi ukuthi kuhambe injaruma le isirankunda lezi. TikTok because abantu abaningi bakwazi ku-TikTok and I've seen the following, there's also interaction. Injani interaction ku-Facebook la ku-YouTube? Ku-YouTube ngathi khona vele hhayi kumele ngixole so far. Akukabi. Hayi no. Yes. But ku-Facebook nga-create i-page and then ngabe ngiliyeka, uma ngibuyela ngathola liku-600 and something, ngaqala ukuthi hayi. 600 something likes? Followers. Okay. Yeah. And then ngavela ngaqala ukubona ukuthi okay, kumele ngiposte because benginokuvila. Le content njalo Yeah. ifuna ukuthi ube consistent, ungastopi. Every day. Uhlale udzaratsatsa. Yeah. Wow, so now when I come to this part, esikhathini esiningi sabona abantu banama-followers, but thola ukuthi ama-platforms lawa, they pay along the way. Is it already paying you or not yet? So far ngathi okumbhadalayo lokhuyana ukuthi ngiyake ngithi ngi-live bathi senda i-account because to be honest ama-TikTok fans, they love me so much. So yenza ama-lives la ku-TikTok? Yeah, ma ngenza ama-live each and every week. Ma ngingangena abantu abanye bathi senda i-account, abanye bathi send i-number, sende ku-e-wallet. And then ma ngingangena kuma-live abanye, ngifika batshintshe i-topic, bakhulume ngokuthi sokungene mina, and then ngalokho hhayi ngiyababonga. So do you have a manager now or usazimanage, usazenzela uyi-one? So far nginayo i-manager, yes. But isize yami nje. Awugcini uzumgwaranjani? Ah, ngitsho ngiyamhlonipha. Uzumgwajisa. Ngiyamhlonipha kho konke okwenzakalayo. Ngithatha i-permission. Why is that important ukuthi ube le manager? Ukhona omunye laphana umuntu ofuna ukwenza i-content ongakhuluma layo umtshele ukuqakatheka kokuthi abe le manager, especially nxa ye-artist? Ya, kahle kahle i-manager ngingathi khona uqakatheka kwayo kuyikuthi ube organized, ukwazi ukuthi yonke into phela, into esiyisebenzayo is time kakhulu before kube nenye into, isikhathi. So uma uyi-one, omunye uzokufonela athi, "Ah, gijima lapha, sokunama-BI2," but uma kunomunye umuntu omfakile ukuthi abheke into yakho, uyakutshela ukuthi, "No ndoda, manje Kuyiwa ngesikhathi la, esinje kumele sibe isikhathi esokuyiwa la. sesinje." Yeah, so i-manager i-right for ukuthi ngathi angazi ngayifaka kanjani, but iyo ekhiphe ama-files wakho. Yeah, usebenza wena. Yeah, so into engingayitsho for kulowo ofuna ukuqala i-content ukuthi i-management yiyo eyenza ukuthi i-dream yakho ize igcine iphumelela. Nahlala phansi likhulume, livumela even kungakabi le mali. Yeah, even ungakabi imali vele yona kumele ibuye ekugcineni noma ingabuyanga because this is a talent. Yeah, mina into engibelievayo and imali, yeah, ingabuya, yes. But sinjani i-struggle, ngoba phela i-art sometimes ilamaginqigonqo? Yeah, i-struggle is real. Ngihlala ngisizwa abantu bethi struggle is real. Siyanyisa cause senza ukuthi ube limited. And now ungabe une-vision, but manje kukulimit ukuthi okay, ngifuna ukwenza imovie engaka, but uthole ukuthi kudingeka ama-mic amakhulu, kudingeka ama-light, kudingekani, but of which wena-ke U-limited, awulawo. Uba limited, so yeah, yikho i-challenge yakuhlangana nayo. Iwaphi amanye ama-struggles ongathi wena usuhlangane lawo ku-industry ye-art? Yeah, so far engingakutsho ukuthi one, vele yiyo yona imali okokuqala. Two, i-struggle engabe ngihlangane nayo yiyo le ukuthi sometimes i-support from ikakhulu uma lese uyaqala Iyasilela. Iyabe silela, uthola ukuthi uyayenza into yakho kahle kahle, but sometimes family, abangani bakuthatha serious. Yeah, leyo yinto, the first one. Yeah, so now where is your biggest support base? Right now? So far ngathi khona eish, ama-strangers Yibo abayangisapota too much, yes. Abanye bathi zanka le. Abanye nje bazabe, ya, ngingabuyela futhi endabeni zama-novels, kwathi kuphuma i-novel, family and friends babefuna ukuyifunda nje mahhala. Bengafuni ukufaka imali. Abafaki lutho vele. Kuthiwa, Yes. "Mngani Ah, wami, wena umfanami." Ya, wena umntanami, Mntana umzukulu ka-aunt. wami, what, so yeah, ku-struggle esihlangana nakho. Eish. So and then also ekusebenzeni labanye other artists asebe-established and all that, do you also find that as a struggle or kulula ukuthi Yeah, that one is usebenzisane the primary one. Because so far ama-artist, yes, akhona ngiyabe ngiwa-approachile, kuthola ukuthi uyabu-approache ngenhliziyo, wathi, ya, now ngifisa ukuthi nami Sebenza so, lo bani. But abaningi uzothola ukuthi babe bengakakuthathi serious, abanye baba selfish, like into ezinjalo. Yeah, so yeah, leyo i-struggle again. Who do you look up to, othi wena uyabona ubani uyangi-inspire, uyabona ubani I'd love to be mentored So by far them? So far usufike lapho engiyithande khona. Because ekuqaleni abantu bethi khona mina ngizalwa noMapraise ekuqaleni. Inkosi yamakalanga. Yeah, bebethi khona ngizalwa noMapraise, bethi, "Ah, umfana kaMapraise," so Serious? Into engizobatshela yona ukuthi vele ngumfana kaMapraise. Bafuna ukuprova yini? Uma befuna ukuprova, ngingabaprovela khona njengamanje. Prove, prove, prove. Yeah, mina ngumfana kaMapraise. Ayingiyadlala. Uhleko lu-famous. Namhlanje ngizobatshela iqiniso ukuthi hhayi, uMapraise ngubhuti wami ku-art. Ku-art. Ya, ngubhuti wami. Sukwahlangana live, imagine Sehlangane person. naye kakhulu. Sababonisa ukuthi hhayi, thina kahle kahle, ya, sihamba ngeyethu indlela. What have you learned from him? Into engiyifunde kuMapressa ukuthi into yakhe uyayimela. Uyimela nemoto ithi ngiyahamba senguMapressa. Sezibhaliwe DJ Mapressa. Ngale. Izikipa, ama-jacket. Mapressa, sesigqoka uMapressa. So umbonisile ukuthi for sure if you mean it, kahle kahle you have to stand for it. So nguye umuntu that you look up to? Yeah, nguye kahle kahle, nguye ohamba phambili. He mentors you also? Because ma ngiqala nami lento le, vele bengibhekele kuye. Maybe ngingathi abantu babone kahle, angazi. Because abantu bebengithuka bethi, hayi, wena vele wathi ungayenzi njengoMapressa. But it's not like mina bengisenza njengaye, but bengithanda lento yena ayenzayo. Ufunda kuye. Ngifunda kuye. Abanye bathi uzama uzenza uMadlela, ugobha uMadlela. Abanye batsho futhi bathi ngizama ukwenza uMadlela, so. Because ngibe ngifaka ikhona ingwane bengifake e-scotch eKefesi. Ngakukhipha ngenxa yalokho ukuthi bathi ngifuna ngizenza uMadlela, ngapha ngifuna ukuzenza uMapressa. Sukwahlangana laye wena uMadlela? uMadlela ngihlangane naye sa ku round table, wanginikeza futhi nama advice. So like into ezinjalo, yeah. So kuqakathekile ukuthi ube labantu asebehambe phambili ofunda kibo. Yeah, kulabo abakithi ngapha ngijabule kakhulu because ngimncane nginjalo, abanye bangithethe, ikakhulu yena uMadlela ungithethe wangisestagini e-Broad Theatre. Serious? Yeah. Wow. So le nto ngayijabulela kakhulu. Yeah. Azange bakuphoze ngamambodlela kodwa. Ah, ukuthi phela lapha ngakhona kuyabe kunabalandeli bami be-TikTok. Oh yes. So baba so excited. Ukuthi bangibone khona phana nakhona. Ngizithi hey. Yeah. So now that, I mean, I've seen content yakho, sikhulume ngakaqaliseni, sometimes sigcine sithinte abantu kwezinye indawo ngendlela abanye abantu bayaba emotional. Awukazi ube le incident whereby ama fans or followers bagcine sebefuna ukuku-attack because of what you said? Yeah, leyo yi-challenge ya every day. Serious? Because abantu bacabanga ukuthi ngiba personal, ngilandela ama tribes, what like into ezinjalo, because kahle kahle ngithinta, kahle kahle ngathi ngithinta nje four corners. Namhlanje sungangisekela ngikhuluma ukuthi amaNdebele what what kanje. Wena ngapha ulishona ukuthi hayi vele and ngisazongithola ngikujikele ngibheke. Awukwazi kodwa uvele sometimes ukuthi hayi mana ngiyekele. Ah, ekuqaleni ngangifila kanjalo, but ngase ngikubona ukuthi no, mina I'm just drawing up i-map ukuthi okay, masuka la eSouth Uya Africa, lapha. siyahamba siye Gwanda, sisuke lapho sizofika eMarondera khona ngale, khona le lapho abahlala khona emthunzini mayelanga lijika. Isishona kodwa uyasazi sona? Isishona, yaya, ngiyasazi. Bakhona maybe that you look up to, say ama-comedians or amanye ama-artist asesayidini la ngale esishoneni? Abantu abanjengabo Varazip, yeah. You do look up to them also? Yeah, cause oVarazip nabo Kafupi ngabantu vele ehleli nangikhula Babukela. Yeah. Kodwa abangi-inspire kakhulu yilaba abangapha. Yes, ngoba I mean i-language understand easy. Wow, so sesizolivala uhlelo, siyabonga kakhulu. I think mina engikubonayo, qhubekela phambili. Ungastopi. But unanzelele bangakungwanjamuli phandle lapha. Hayi, mina manje inkinga yami kahle kahle ngiyadzara abantu straight. Kwenzani ukudzala abantu? Ukudzala abantu, ngiyadzala abantu straight. Hayi, for lokho into engingayitsho ukuthi iyabona bangithuka, kodwa masihlangana manje sithatha amafoto. Base bejabulile. Wathi ama-R50 wabo ngiyawadla nothi kancane. Bayakubiza maybe kuma-gigs to come. Do you stand up or? So far khona lapha two emails abangibiza e-Cape Town. Ukuthi uzoyenzani? One, bathi just ngizokuba khona nje, just appearance. Two, bathi khona ngibuye and noma ngingakhuluma, it's like ngiba shocked Ungathi it's because a angikaze dream. ngiyenze lento le. Bathi ngibuye ngibe ngu-MC emchadweni Cape Serious? Town, and then they asked me ukuthi Ukuchaja ukuchaja malini, malini, okay, ukuflya, accommodation. what, mina ukuflya like. So indege vele yakuqala bewuyigada. So actually I'm just shocked. Almost. So that's why ngithi I'm ready to die for this thing if ma ukuthi abantu bangivukele. So email vele yakwazi ukuyisebenzisa? Ingangikho kunabo-manager, nabo-manager, nabo-ambassador. Because enkayi Because email ngisafunda khona, basangifundisa ukuthi Because enkayi umfowethu uhamba lelokhuzeni yakhe le, MacBook yakhe le, babebhadala ukuzocofa ibhadala. Ukuthinta nje uyabhadala. Even ungalayitanga kuthiwa twala mi ngithintile. Hayi phela, kutsho ukuthi nami ngikhona la. Manje enkayi ngasizwa isitori sakho ukuthi nxa kungadlula imota simbokotha ivili lapho ukuthi wonke umuntu kuyabukiswa, kuyasokusemuseum. Ufuna ukudlula imoto. Straight. So bantu benkayi, nguye umuntu engimthembileyo lo, umuntu lo nguye yedwa okwazi ukusipela ibala elithi Coca-Cola enkayi. Angazi ukuthi lithembeni, kodwa-ke mfowethu siyabonga kakhulu, thank you so much. Thina into esizoyitsho njenge-podcast yabantu, lo mfowethu la, I'm sure lababukeli labahlala babukeleyo ukuthi mfowethu sikufisela okuhle, ungwanjamulu siyaphambili, ungadzungayiri, ungalahleki endleleni lapha kulabantu abazozama ukulahlekisa, but sizokutshela thina. You are very original. That's one of the reasons why ula omunye umuntu sengabuza ukuthi kanti simbizeleni, like we said ukuthi sizobiza abantu from all walks of life, sifuna i-diversity, sifuna ukukubona futhi ukhuphuka. Siyakubona manje su-receive ama-emails, usiyakuba ngu-MC emshadweni. Kakungapheleli khonapho. Uqhubekele phambili, sifuna ukukubona usubuya back la ususitshela ukuthi manje sengiziflayele ngakomrikiti or ngakuphi kuphi, sengisiya MC umshado e-UK, lami njengabanye abasebehambe phambili. So sikufisela inhlanhla. Ay, nami ngiyabonga phela, ngingazinto ngumpetawari. Ngiyabonga. Kuyinkulumo. Ay, ngiyabonga. Lwe-South Africa luyangichaza uthando lwalapha koRamaphosa, luyangichaza lapha uma abantu bangikhona ba-serious ethandweni. Uyabona ukuthi umuntu lo ukhona into ayilandileyo kahle kahle, uthola kuwumfana vele uzithandela isigogo esinabantwana abayi-6, vele ubona ukuthi kuhlalela i-grant, akufani nale komrekiti. Yabona kithi le ukutshela ugogo ukuthi uyamthanda vele uhlube isipoponogo imhlathi ihle woma ibenge. Yabona komrekiti, komrekiti. Ukuthi phinda futhi. Isiranguni. Podcast amahle, siyabonga nangumfowethu ama. Sorry, ama-social media handles or platforms asibanikeze abantu laphana sizele ukuthi bakulandele, babuye bazokubhukha and lokuthi ibafonela yiphi inamba nxa kumele bakubhukhe. Okay, phela uma befuna ukuthi bangilandela, ngithi ku-TikTok uDladla 921, ku-Facebook Dladla Umzukulu Weshona Comedian, ku-YouTube Dladla Umzukulu Weshona, naku-WhatsApp bathi khona 063 488 7365. Awu, siyabonga mfowethu. Simlandeleni, asimsapoteni, sayithethe indawo mfowethu. Jovi. Yes. Hayi, siyabonga. Ngohlelo lumnandi kakhulu, uhlelo luhle kakhulu. Sithi I think khona ukuthi if you find ukuthi kind of i-comedy yakhe ma uyibheka kakhulu esayidini lakithi, elizweni laseZimbabwe lapho esibuya khona, i-comedy asonto, thanks to aboNtando Van Moyo and aboZwehla bangana. Exactly, it's guys that have tried to improve i-comedy yakithi and they've worked hard in improving. And then if you look at his content, aso content ebi isa understanding ngabantu bakithi, because I think the problem that we have thina kule Zimbabwe ukuthi everything else is attached to politics. So it's whatever you do, it becomes difficult, triggers especially abantu as an artist to express yourself, because you might be wanting to express something else, or like what he said ukuthi i-comedy is a reflection of what is happening emhlabeni nje. So you might hate him and not hate what when you are doing. When you might be the one that is being tribal. True. We understand. Or he might have awakened your tribal senses. We understand. Because also what I'm picking up, sort of ubamba umlomo khona, most of the times ama-comedians kulezi zinto thina esilazo enhliziyweni zethu lengqondweni zethu esifuna ukuzikhuluma kodwa siyesaba, bona balesibindi Bona they are zokusikhuluma. Brave to say such. In as much as I understand ukuthi most people they relate and they attach anything, be it sports. Uthola singasa support a certain team, team yakithi because ngoba kulomunye umuntu from kwenye tribe. I think like reflecting on what other speakers from previous episodes, like our Babu Jays, what they said in their episodes, ukuthi our leaders need to preach love and abantu bakithi need to understand ukuthi ama-artist, it's art, especially when it comes to comedy. They write what they see and what they hear. So it's a reflection of the society. Ah, that's true. And if you look at South Africa, such comedy, look at what that comedy has done to our Trevor Noah. It pays. We It has understand. taken them His levels comedy was higher. talking about colors, Colours. black people, understand? Indians. Yes, he wrote on that. Oskumba, that's what they do. Understand? This guy, this one new guy Malawi, on Attack TikTok. Malawi, Zimbabwe, badubula bonke, badubula amabhodo. No one takes offense of that because it's comedy, it's made to laugh. And ungabheka i-comedy, I think most people is attached to emafonini ethu, kuma-social media. Lo mufila down, ungavula these guys' works. You end up laugh, distress. That is the power of comedy. Umahlekisa comedy like yakoBulawayo. Comedy club. Comedy club. They're Thumbs doing a up. great job, He is a new Labantu. kid on the block, uDladla. Let's support him without characterizing him. Ukuthi, he's not a politician. Understand? He's not responsible for anything that you are angry about. He's just a comedian. Wena nxa uzondela uzondela. Yeah, or something else. Precious Faith Chikanda lapha feyi nangu uDladla la uyankwantshamura ngecomedy. Bona ukuthi uyenza njani laphana abozwe aboNtando laphana. I mean, rest in peace to abo Clef Chigubhu sibabonile. Also they were always touching on issues like azenzayo whereby he would cut across the tribes, akhulume ngamaNdebele, akhulume ngamaShona. It's comedy. Uyadlala, uyahlekisa, which is so also sometimes bantu ungabukeli ivideo eyi-one and then make a decision. Please try and follow i-content yomuntu, understand, and you will enjoy. Siyabonga kakhulu, sayithetha indawo. See you next time. Wawusithini kule voice njani? Mfuzwisisi uthi ingoma yakho iyi-new school yokusika, esetshenziswa ngubaba lowo obizwa kuthiwa yindodana kaMamkadla. Owacula wathi ududlini isikhuze oros. Exactly. Eh.